My husband enter your eye. Only the one time. Person wey no even get anything. Only that one time. So me sef, I know say person touch me. Only that one time wey knack you, you know say somebody touch you. Yes, so person touch me. Na im make you gree there, wan pay person husband take. Yes, so I go pay and take. Hello, my good people. My name na Belove, and I dey here with person wey I know say una go like hear from. Now this businesswoman called me say from her business she dey like give loan to people, and then they dey pay back with interest. Now this particular person now na her best friend, na her friend wey they dey close well well. But since she give this girl the money, and then the girl don use the money now solve her problem. Now to pay back now na problem. She don even involve this girl family people. The girl no dey hear. So she felt that she needs an outsider, someone that the girl does not know. Because even when she dey call the girl, the girl no dey answer. So madam, use your mouth, tell my audience exactly wetin you dey pass through because of this money. The thing wey dey there be say this my friend, na my best friend, person wey be say I like from my heart, I like her well well. As she run come meet me, make I help am, tell me story, do everything. I come help am with plenty money, solve the problem wey dem dey face for that time. Now she don use the money finish, now don achieve all her goal, all the thing wey she wan do, she don achieve am finish. Now for she to pay me my money back now, she don come stand like lion for my front. She no dey gree pay me my money. I don try every other means to make sure say I collect the money from her hand sef. No way. I don talk to family people, talk to other people wey still know her well well, call am sit down sef. No way. This, she no dey even respond at all at all. I don tire. Na make I come meet you, make you help me, abeg, so that you go help me as I carry collect this my money from her hand. Na im be the thing, because the money too big to leave am sef. No be small money. If the money big like that, why you no involve police? Eh? Call police come carry am, make dem she come. You sef, you know the way police people dey do na. If police people ask am say, "This money, how you go pay am?" If she talk say, "Na every one month, na im be small small money," she go dey pinch the money, spoil am for me. Na im be the thing wey be say I no wan involve police. Police go scatter all the money for me. No go come out. Oya, if police go do am like that, lawyers dem dey wey go fit help you solve this matter. If you just kuku meet them instead of to meet us, because if you call her come here now and she no gree give you the money sef, toh, how you wan take collect the money like that? The thing wey dey there be say no be say she go come now now come give me. At least make me sef get hope say this money I go collect am back. How she wan carry pay me the money back? Na im be the thing. But if you come, you come dey tell me say you wan just know why she no dey pick your call and why she no dey answer you, because somebody dey owe that kind big money, and na just like say you wan just know why she no dey pick your call. No be to collect your money be your main problem. She no dey gree answer my call na because she don know say na the money make me I dey call her. At least make she dey even negotiate with me. Okay, I go pay your money na like this, like this. So make me sef know say money go come. This one be say she no dey even answer my call at all at all. Na im be the thing wey dey pain me. E just be like say I just carry the money from backyard come. Me sef, I work for the money before the money enter my hand. Abeg, make you help me. We go help you, but some of this matter dem like this, na straight to police. If e too much, involve your lawyer. You don't have to carry am come outside for public, make everybody dey see am. 'Cause somebody dey owe you that kind big money. No be to call am come, come dey ask am questions o. Na to just carry police, hold am down. See guys, stay with us and please don't forget to share this video. I've called her before. I will still call her again off camera and see if she can come here. Let's know why she does not want to pay this money. 'Cause she fit get her own reason. E fit be say you don even offend her. Abi you sure say you never offend this man and I no do am anything o. Abi you sure say you no dey hold her before she come use that one? I no hold am before. I no hold am before. Agreement wey we get together, na im make me I do am. Now I don do my own part. Make she sef do her own part now. You know what? Me, I will call her, make I know that agreement. 'Cause na from there me I fit solve this matter. You understand? So guys, please stay with us. Ah ah, madam, you tey o, no be small. Good afternoon. No vex, I be dey do something. You be dey do something, na person go call you say person get package for you, you no fit come. Na make I dey hurry dey come, no vex. Like this na your hurry, 1 hour na your hurry. Ha. No vex, abeg. Madam. You say you get package for me? Yes, I get package for you now. Somebody be wan give you this package. Eh. Okay. So she dey here sef. The person na person wey you know. But the person dey here? Yes o. I no wan, na my see the person. You go like give that package by yourself. Okay, okay. Call her. Madam, come abeg. See her now, she be this. Hey, abeg, abeg, abeg. No dey do that face for me. Do face for you. That one na. No dey do that face for me at all. Oya, see, madam, she don come. See, madam, no vex o, package no dey anywhere. Na this woman talk say you no dey gree pick her call. After she help you. Why I go pick her call? Why I go pick her call? Eh? For wetin you do me, make I pick your call? For wetin? Wetin be the thing wey I do? You dey right? Abeg. Ah, I know that, madam. See, the things wey you tell me, tell again. Be like say the matter wey una, the agreement wey una get, she never understand am. Abeg, open your mouth, tell am. Dem ask am for your money. Abeg, after all the help wey I help you finish, na like this one carry pay me. Money, which money? She no help you with money. Okay, normally she help me with money. I no lie, she help me. So why you dey pick her call inside as she don help you with the money? Oga, just wait, make I just explain wetin happen. I know say wetin dey wey you wan explain. Abi you no wan make I talk? You no wan make I talk? Wetin you wan talk? Na as I carry collect my money, na be the thing. Your money. She give you money. Yes, she give me money. Like me and my guy, we been dey trenches month. So we no get anything, and this one na be the only friend wey I get wey be say I go meet. Okay, wey get money to fit lend. Yes. She tell me say she dey lend money to people. She dey do loan. So me, she come borrow. I come go meet her make she borrow me money because I wan carry am do one or two. So now like this, I don come, okay, I come meet her say, abeg o, like this now I need money for something. She come tell me say, before I go give you this money, say she go like knack my guy only once. Now I come talk, I come reason. Wait, madam, no, wait first. You go to go borrow money from your friend. Yes. Now the money big, na no be small money. Ah, the money big. Now you say you wan knack her guy before you go borrow money. Say you wan knack my guy before she go give me the money. I come like, come say, ah, which kind problem that come dey for best friend? I come like, okay, no wahala, make I go follow my guy talk. I come go follow my husband talk. My husband come say, wait o, na person wey you marry? Person wey I don marry before na say she wan, because of money wey I wan carry do one or two small thing for, I no just understand. She come say she wan knack my guy. Now I go say, okay, no wahala. Make I go follow my guy talk. I come go follow my guy dey talk. My guy come say, ah, na one time something na. That one no be Say na only one time something na. Say make I just do am, make we collect the money because the money big. We go use am do plenty things. Only one time when I go just collect. Na him come, him say, him come say, I no know whether my guy na sense he no get, whether na, I no just understand. Now we come collect the money for her hand. Then now like this now, na me even pay the lodge. We go lodge, me, three of us go the lodge. So as we don go the lodge, na two of them, they just dey inside. Oh my God. The thing wey pain me pass, I just dey hear voice. That voice dey pain me. She just dey, oh God. I no fit just enjoy. I wan just break the door enter, but then I no even know say she dey go stand for. Wetin make you go dey stand for the door? Break the door enter sef hungry me, but I just leave am say the money too big. Things dey happen o. The money too big, so make I just dey outside, just face am because the money big. So my guy say from there now, this lady now, this my best friend, no wan leave my guy again. Wait, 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 wait. If I understand wetin una two dey try talk now, be say you go to go borrow money from your own best friend. So you wan knack my guy. Now, before you go give her money, you say you must wipe her guy. I wipe am o. Yes. You wipe am, you dey happy to talk am. These people dey wipe. No be small money. So say you dey there, dey hear that sound. Gidi kada. So which money wey dey ask her to give you again? Eh? You never see finish. You never see finish. Na she suppose pay me. Na you suppose pay me. Ah. You never see finish. Only that ones when I go wipe him guy, na all the money don go. Now she say she don dey like my guy now. I no even know wetin she and my guy dey do for corner. I no even know wetin dem dey do for corner sef. So now she no wan leave your guy. She no wan just leave my guy again. I no go, see, bros, I no go fit leave her like that. Why you no go fit leave another person husband? Na your guy. I no go fit leave her like that. You no understand wetin I dey even talk sef. Wetin you dey talk? Oya, talk make we understand am. Because you say na just that one time for the money, abi? No be just that one time. Just one time o. Now you don wipe that one time, aba. Na true say that na that one time. That money wey she give me. But now, I no dey leave am again. Why you no go leave am now? Now, Jesus. I would already said to say that money like this now, she don, baba, she don finish, no more paying back again. As you don wipe, you don use the money replace the wiping back? Yes o. So, madam, na wetin she talk. Now she dey go ask pay back. Which pay back? The thing wey dey there be say the man, I want am. Yeah? I take want am. You want am how? The man I want o. Na the man I want. Guys, Ama, see, make I tell you, the money too small for me to leave my guy for you. You dey hear me? See the money too small for me to do. You know, I no go fit just leave am just like that. For my husband. My husband. Wait, wait first, wait, wait, wait. Gbola wey I dey enjoy, gbola wey e dey do me. See, your time don pass now, na my time. E never pass o. E never pass. Oga, if the man gbola na just be my own. Na me I want. Na make I say make she leave am. Like this, I don speechless o. You say you want another person husband. I tire o. You no go find your husband. You no go find your husband. Me, I'm a married woman like this. See my ring. See my ring. Which kind married man? That one I be husband wey dey even call. I wan collect am make I You wan collect am how na? Wait, wait, wait. Oh Jesus. You be say the money too small for me. You be talk am just now, now, now. Wait. She offer you money for you to leave your husband for her. Eh, the money too small for me to leave the guy for her now. She offer you money and you dey consider am. Why you dey talk say the money too small? The money too small. I no go fit just leave am just like that now. For that kind. If na the money na too small, na be your problem. You no fit talk. Which kind thing be that? Money too small, you no fit talk. Ah, yeah. Person wan help yourself, you no even dey No help me o. Appreciate. The money too small, you go tell me say the money too small. I no dey give you back. That money don finish. Leave my guy alone. Leave the money. Leave my guy alone. Wait, wait, wait. Leave your guy alone. Leave your guy alone. But you dey say the money too small. The money too small. Which money wey If you want money, talk now. Abeg, leave the man for me, jare. Madam, Wait first. You no dey shame to talk say na If I say if I need money, you go fit give me. I go give any amount you talk, I go give you. Just to leave am. Just dey serious. You go give me. I go give you. Leave the man for me. Na him gbola na me I need. Okay, the gbola. How much you fit give me? How much you go collect? Anything wey you talk, I go give you. Na human being una dey negotiate like this. Jesus. Talk am, we go settle this matter for this place. That 1.5 million too small. E too small. So how much now? So I need 10 million. Yeah? Now you no fit talk since. Oga, see wetin she dey do sef. Since na 10 million naira e go too small. See me, look me from up to down. If you just give me the 10 million, I go leave am for you. In fact, I go give you. Leave am for me. I go give you. Wait, wait first. Wait, madam. Wait, hey, Jesus. Wait o, she offer you 1.5 million to leave your husband. Yes, that kind, for that kind small money for wetin na? Madam, you say you dey do asusu, dey owe people money, dey do loan. So now from where you wan go see that 10 million carry go? Na people money you wan carry go give her. Oga, I get money. That 10 million na small money. So wait o, if you give her 10 million, then release the husband for you, you go gree marry am take. I don take am be that. See, if you bring that 10 million, I go leave am for you. In fact, everything, everything. In fact, I go. In fact, if the man go lie, I no fit just look am comot my eye like this. Ah, hey, Jesus! Oh. Wait o. So wait, you dey give? Na so my husband enter your eye. Only the one time wey knack me sef. Only that one time. Me sef, I know say person touch me. Only that one time wey knack you, you know say somebody touch you. Yes, so person touch me. Na im make you gree there, wan pay person husband take. Yes, so I go pay and take. I go give am the 10 million. See, like this now, we dey waste time. Just do the 10 million. I go give you. No, you go give me. You go collect and leave your husband. I go, 10 million. You know how much this 10 million go do for my life? Wait, you go collect money, leave your husband? I go leave my husband, collect the 10 million. Oga, me, I ready to collect the husband. So wetin make I actually come out here now like this? Why una call me come outside? You don settle us. I don settle Jesus. You don settle us. Yeah. You go collect the money. Me, she go collect the 10 million. Me, I go collect the man. You don finish. So you go give me the 10 million? I go give you 10 million. You go give me? In fact, where he dey? You be my witness o. You go give me the 10 million? I go give you 10 million. Where the man dey? You go give me the 10 million? I go give you the 10 million. You go give me the 10 million? Wetin you dey do? I wan leave my husband na. You wan give am your wedding ring? Yes na, take, take. Ma even help you wear am. Take, take, take. I go collect am.